Nā, kua oti i a Stan Walker tāna mahi whakaari tuatahi i roto i te kiriata Māori mō tētahi kaiwaiata e whai ana i ōna moemoeā, arā, kia tū ia hei kaiwaiata whakapuare i te ngahau a Bob Marley ki roto o Tāmaki Makaurau. I haere atu a Raiha Johns ki te mātakitaki i tētahi whakaaturanga ahurei o te kiriata nei. Ko te tau 79, ā, e noho ana a Tūrei ko Stan Walker tōna kaiwhakaari, me tana whānau ki Pukekohe. Cause there's more to me than just butt picking. Ao ake i te rā kohi rīwai, ao noa pō noa, ka pērā anō tōna āhua. Ā, ko tērā te noho o tana whānau. Engari hei He wā ka haramai he tangata, he tangata mai anō a Turei ka roa e tūmanakotia ana te tūtaki atu ko Bob Marley tērā. E hāngai ana tēnei kiriata i runga anō i te āhua noho o te ringatohu nei a Te Arepakahi. Ka tipu ake ia ki Pukekohe, he kohi rīwai te mahi a tōna whānau. Ā, ka wānanga ngātahi rāua ko Stan mō te ono wiki kia Māori ai te mita o tōna reo Pākehā me ōna whakaaro. I tēnā noho, tēnei noho Māori nei i puta, i hoki anō te wairua o Stan ki tōna ake Māoritanga. Tūrei! Tūrei! Kei whea Tūrei? Kī pai ana a Maunga Hiona i ngā waiata me te reo Māori. He ao nō taku tupuranga, he ao nā taku pāpā me aku matua kēkē, taku kuia, taku koro, ā, me kī Pukekohe Ki te nōta, nē, te dark side. Kei Hiruharama a Maunga Hiona, he tohu rangatira tapu hoki ki ngā apataki. Ā, nei rā te kaupapa matua o te kiriata nei. Ki te hihia Turei te eke ki runga o Hiona, Maunga Hiona nei, me eke ma runga i te kotahitanga o te whānau. Ko te pātai ia, he kiriata tuarua, tuatoru rānei e haere ake nei? Ma te wā ka kite, ma Mā te pai te tūmanako o Maunga Hihona ka kite nei tātou. I know you can sing. We all played. We all had to make a choice. Ka puta mai a Maunga Hiona a te tuaono o Pepuere 2013, arā ko te rā o Waitangi me te rā i whānau mai ai a Bob Marley. Raiha Johns, Te Karere.